Hi, hello, don marli atum, non abang ke netum Dongka si damji, Adam asar ok chodunji. Pu ni iklo, lapu abang gift ta dolo. La present lo. Pu abang ke TP pen nini ta dolo. Yo. Yo. Lasi lo, non netum dambomlo don marli atum, nanglangdun ikbom oi. Bye. Non abang ke Cheksong along anlo don marli atum. Anpar abang ke dak dhaba do de, dhaba ta langmesen jo don marli atum. Dhaba lo lake. Langmesen. Anpar abang ke non abang ke la Cheksong along along, non lom het lang, rural abang kachingkoi do lasi nangpaklang ponpo de don marli atum, nanglangdun ikbom oi. Arnisi pen lo don marli atum, kachingkoi ke non la rural asoka lo lake jo. Non abang ke ponbom lo he. Kachingkoi abang ke lapu lo jo. Jo. Pusi chingkoi lo jo. Hapuan jo. Non gari pen abang ponbomlo. Abang lo jo don marli atum, rural ke avepin lo. Cheksong along along lo lake. Isi pen lo saka do. So, non abang ke aphrang le dam me. Lapen lo jo, don marli atum pabung ke. Let's go. Non abang ke Adam asar along ansi dambomlo don marli atum, lele chot lang. Anpar abang ke mo lelo te nangpaklang ponjupo. Bye and see you. Nano jo don marli atum, pu ke Adam asar adim lo, Dongka. Anpar ke pu abang ke parking place. Lasi non netum abang parking nangpo. Ta, ta, ta. Ye, ye, dambomlo de, parking along an. Adam asar. Gari chokvek kroi lo jo. Di, gari chokvek kroi lo di. Ponde tang ma, ihum ba. Lahai nangpo yun ta la, number plate ke-et haihui nangpo, pon ni, ke-er haihui nangpo. Bhara gari pon lahai. Number plate ke-er penak le. Yo. Yo, don marli atum. Dak lo itum parking nangpo ke. Hello, don marli atum, dak abang parking place lo. Itum gari abang hadak si dolo, anpar abang pu ke jo. Adam asar gari side lo, arneng athe atum ta dopik, blang hem ma di. First time, salam lo, first time lo neta lason Adam asar la-an kethe nangkedun pu ke he. Langmesen, very nice. Non ok an cho abang si lang abang ho, cho dam nangpo, lang chotlo. Let's go. Marli atum lake a-gate lo, non arlo le lut ikpon lo nang. Yo! Ting, ting, ting. Welcome to the wedding reception of Mangal Singh and Arnika, March 15, 2024. Very nice. Jo, arat ta dopik, korjang atum ta dopik lo. Jo dei don marli atum, decoration abang mesen an. Very nice, very nice. Wow, very nice, very nice size. Very nice, very nice, very nice. Wedding place. Atum, sunflower. Oh, real kali he. Just plastic pen. Jo. Nangmesen jo. Pu abang ke Adam asar atum lo. Nangmesen san, raje bolon ta. Very nice. Non abang ke pu Adam asar alanglitum henlo. Lasi congratulations lo. Thank you, thank you, thank you. Kardom. Kardom. Jo, pu abang ke. Salah pini, ning arong ma, ning arong pik lo. Oh, nice. Hello guys. Arsong Ronghang YouTube channel ko. Arsong Ronghang. Arsong. Arsong Ronghang YouTube channel ko subscribe ik tha guys. Thank you. Then the channel. Decoration abang hedi mesen mepik anlo don marli atum. Very nice. It is goes. Very nice. Jo, mir side lo. Koi pu abang ke mohor chile badim seta jo. Langmesen lo don marli atum. Very nice. Mohor chenep lok lo puta. Oi, oi, Sereng, oi. Lovely. Hi, hello, don marli atum. Jo, ladak ta pilo piji mohor chenep adim lo, langmesen an don marli atum. Jo. Nangli men than nangli ma? Neli men he something. Wow, very nice. Apar ke jo de, don marli atum, dak ke sunflower lo, langmesen sen. Very nice, very nice, very nice. Wow, it is amazing. This is called amazing. Oh, don marli atum, non dak abang ke jo juice kejun lo. Dak wedding along si dolo. Lasi pu alanglitum ta jo bonta bomlo. Sela le pipi lo alanglitum ta. Very nice. De, don marli atum, neta jun dun lang bialo, grape alang ne pini. So, chotes dun lang. Yo, pu ko yang lo, ye. Tara. Ta jun lang de. Jun mepik don marli atum. Very tasty. Nice, nice, nice. Chini pilo jo, don marli, hini ni si juni. Yay. Alanglitum pen jun rapet po jo. Hala jun mesen ma? Mesen lo. Jo, jun rapet lo. Clear ada po. Oh, clear ada. Oh. Non aphi lo la hor penak to amat jun aran edalo don marli atum, ne hor junje mati. Junjelo. Asap cholat. Bye bye. Fake do dustbin pe. Hi, hello. Oi, excuse me. Jo la jo. Chini ma chini. Jo de, pu jirpi an chetong lok lo pini ke jo. Amen ke koson bepi din ta. Ajin koson yang amen. Chini ni chini. Chini ni de amen koson yang. Oh, Clark Ed, yes. Jo de, laso YouTube channel ta dolo. Like, comment, subscribe ya mo dak. Non dak wedding along si chetong lok be atum me. Ne bang ko be raki. Chalo, biodam senang ma. Hello, mesen na. Good. Pini enjoy di dak? Oh, non si bang lama chini dalo. Oh, thank you. Okay, nice to meet you. Koson yang deng mene? Arsong Ronghang. Oh, oh, oh. Deh, mo chetong na. Bye bye. Love you. Don marli atum, dak abang ke jo. An cho adim, an cho a place. Langmesen san, very nice. Jo, an cho adim lo de, dak abang ke nangpaklang ponpo don marli atum. Very nice, very nice. Jo. Pu abang ke kehek kehor atum side, very nice jo. Sele le pikpik lo atum ta. Terang pi biang sele jo. Kelang bo, I think. Jo, very nice, very nice. Pare pu abang ke man kedo atum, arleng kethe atum abang an chobomlo don marli atum, pu nathu abang ke. Abang ta along lo don marli atum. Keron kebak. Sele le pikpik lo, pu nimarli atum ta. Very nice, longthom. Jo. Very nice, very nice, very nice. This is called very nice view. Non ne ta chodunpo de don marli atum, nanglangdun ik bom oi. Non abang ke chobomlo don marli atum. Jo, lang ok ta dolo, vo-ok ta dolo, phak ok ta dolo, jo, bi-ok ta dolo, dolap lo de ho, chobom lang mo chotang-et lote nangpaklang pon chopo. Amatsi di don marli atum, laso adim abang, mohor chenep adim abang mepik lo, lasi lapu abang ta mepikpik lo, angton ta. Amat ne video abang si di la-an si pajut ik lo, dome hang me, tata, bye bye and see you. Jongsi video ning dok pada like, comment, subscribe pinon don marli atum. Thank you and love you. Lasi adam asar along pen ke bye bye. Kove cholo biar henta.